El pequeño Cuchicuchi, por Mario Ramos. León era pequeño, muy pequeño, pero había hecho grandes promesas. El día de su coronación organizó una gran fiesta a la que asistieron todos los animales. Entonces León cambió. Se rodeó de un ejército de gorilas a los que les pagaba con cacahuates. Para ver a su majestad, era necesario hacer una cita con mucha anticipación. Había que presentarse ante él de rodillas y mirando el suelo, y hablar en voz baja para no interrumpir su siesta. Los animales comenzaron a protestar. León se volvió cruel, muy cruel. Además, era malvado y se sentía superior. Terriblemente superior. Desde su trono, cambiaba las leyes según su humor. Los animales comenzaron a tener miedo. Un día, decretó una ley que prohibía a los pájaros volar. Los padres estaban obligados a cortar las alas de sus pequeños al nacer. El descontento creció. Para distraer a los animales, León declaró la guerra al reino vecino. Desde su balcón, la guerra era un bello espectáculo. En los confines del reino vivía Tiffany. Tiffany estaba triste, muy, muy triste. Su amado había sido aplastado por un elefante mientras ella cuidaba a su primer bebé. Al salir del huevo, el pequeño tropezó y comenzó su vida con una serie de volteretas. ¡Jejeje! ¡Qué simpático eres! Te llamaré Cuchicuchi. Tú serás mi pequeño Cuchicuchi, dijo Tiffany y lo abrazó con fuerza. Tiffany educó a su vástago dándole todo el amor del mundo y olvidó cortarle las alas. Le enseñó a evitar a los animales más grandes para que no lo aplastaran, a subir a los árboles por una escalera y a no caerse de las ramas. Cuchicuchi sentía curiosidad por todo y no le tenía miedo a nada. Le gustaba hacer reír a sus amigos con sus ocurrencias. Mientras tanto, la guerra se había prolongado y el rey desfilaba y prometía tiempos mejores. Un día, el cortejo real pasó por una región en la que vivía Cuchicuchi. ¡Viva el rey! Gritaron todos los animales. ¿Por qué? Preguntó Cuchicuchi. Todos los animales voltearon a verlo. Si es tan malvado, ¿por qué es el rey? Insistió Cuchicuchi. Porque tiene la corona, respondieron los animales. ¡Ay, eso es ridículo! Dijo Cuchicuchi y saltó de su rama. Luego agitó las alas y se lanzó al vuelo. Los animales retuvieron el aliento. Cuchicuchi voló sobre el rey y se apoderó de la corona. ¡Arránquenle las alas! ¡Sáquenle los ojos! ¡Cocínenlo a fuego lento! Ordenó León, rojo de ira. Pero nadie puede hacer nada contra un ave que vuela en libertad. Cuchicuchi colocó la corona sobre la cabeza de un cerdo. Todos los animales rieron hasta doblarse. Pero el cerdo no reía. Al contrario, se tomó su papel muy en serio y decretó: bañarse una vez al año es suficiente y exijo que a los animales carnívoros les arranquen todos los dientes. ¡Qué tontería! Dijo Cuchicuchi y recuperó la corona. La puso sobre la cabeza de un cocodrilo, el cual ordenó: los cerditos más gordos vendrán a mi casa en grupos de 8 a la hora del almuerzo. ¡Qué
tontería!, dijo Cuchicuchi y recuperó la corona. La puso sobre la cabeza de un burro, quien proclamó: Está prohibido leer y escribir, y también pensar. ¡Qué tontería!, dijo Cuchicuchi y recuperó la corona. La puso sobre la cabeza de un elefante, el cual exigió: Quiero 36 comidas calientes servidas en mi cama y que se expulse del reino a todos los ratones. ¡Qué tontería!, dijo Cuchicuchi y recuperó la corona. La puso sobre la cabeza de un perro, el cual determinó: ¡Ruf! ¡Ruf! Todos los animales deberán hablar con ladridos, ¡ruf!, y mover la cola cuando estén contentos, ¡ruf! ¡Qué tontería!, dijo Cuchicuchi y recuperó la corona. La puso sobre la cabeza de un zorro, quien proclamó: Las gallinas y los conejos podrán correr por los campos. Los patos y los gansos serán libres como el viento. Quiero que todo el mundo circule libremente. ¡Qué tontería!, dijo Cuchicuchi y recuperó la corona. La puso sobre la cabeza de un gorila, que se rascó la nuca durante un buen rato antes de decir: ¿Y si mejor vuelven a poner la corona en la cabeza del león? ¡Qué gran tontería!, dijo Cuchicuchi y recuperó la corona. Se elevó hasta desaparecer tras el horizonte. Cuchicuchi voló durante mucho tiempo y descubrió una inmensidad azul. Dejó caer la corona, que se hundió en el mar. Satisfecho, Cuchicuchi decidió volar hacia otros lugares. Sin embargo, en el fondo del océano, Nerón, el pequeño pez, había hecho grandes promesas. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado. Si te gustó, dale like. Y si aún no duermes, no olvides suscribirte a nuestro canal y escuchar el siguiente cuento.